Jakob, ung, urutineret, snit på 18 år og første GM. Tillykke først og fremmest. Hvordan takler I det? Jo, hvordan takler vi det? Som du siger, vi er en ny klub, men vi har en fast trup på spillere, som har spillet sammen de seneste år. Trænet og trænet og trænet og trænet. Og det er det, vi bygger vores spil op på nu her. Fantastisk. Godt arbejde. Og godt for futsal i Grønland også. Det er vi super glade for. Hvordan stiller I op? Altså, vi har jo selvfølgelig nogle forskellige systemer. Jeg går ud fra, at vi går og stiller op i en 3-1'er, men vi går meget ud efter, hvordan spillet udvikler sig i løbet af kampen, og så reagerer vi på det, ikke? Tak skal du have, og held og lykke med det. Tak. Søren, tillykke med kval og et rutineret hold, der skal spille mod et meget ungt og nyt hold i Grønland. Hvordan takler I dem? Naatsorsuutigaarput piginnaasagut uagut nammineq sungiusarnikuusagut arsartariaaserpullu aallaavigalugit unammiumaarluta. Hvordan stiller I op, Søren? 3-1. Siuani ataaseq tunuani pingasut arsartorissavagut. Taava opspillit nammineq arsartariaaserput atorlugu ingerlassaagut. Tak skal du have, Søren, og held og lykke. God kamp. Tak. Tikilluaritsi. Unammineq siullermi. Tupiluani. Arsarnissami. Ukioq manna 2022. Unammisutigut tassaapput Aqissiaq aamma Younghouse. Aqissiaq unamminersoq. Aammalu Younghouse unamminersoq. Nipaarp ajunngilaq. Tassa massakkut Young Guns saassussigaluarpoq. Målmandilli assersuataaveqalugu avammut anisippaa. Massakkullu Young Guns ilummut isimmitsissaaq. Massakkut Young Gunsi saassussivoq. Young Gunsiminngaanneersup arsaq attunngitsuamiuk anisiinnarpaa. Tassa inuusuttut arsalerillaqqissorsuit massakkut sukkasoorujussuarmik ingerlappaat, arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlappaat. Tassalu massakkut Aqissiarmiut målingajalluinnaqqissaarlutillu. Måli unilaalaarpaat. Tassa aallartigilaat taanna aatsaat Titli oqaatigivaa ukua sungiusaasut qanoq inissisimanerat oqaatigivaa 3-1-imik soorlu ingerlarniarpasitsit kisiannili arsarnerup ingerlanera taqqaniinnersoq takutikkumaarlugu taama oqaatigerpallappaat. Tassa aatsaannga Jørgen Konsi målingajalluinnaqqissaarpoq. Sukkasuumik saassussinermikkut. Aqissiarmiut målmandiata arsaq annaatinngitsoolaarami. Aammalu. Aqissiarmiut måli unilaalaarlugit. Teqeqquaninngaanniit ilummut isimmitsissapput Aqissiarmiut. Massakkullu Jørgen Konsi saassussivoq. Aqissiarmiullu arsaq avammut anisitaat. Jørgen Konsermiut ilummut isimmissavaat. Tassa unammineq siulleq pingaaruteqartorujussuarput aamma isigineqartarmat. Tamarmik ilungersinnaatsiarpasipput taama isikkoqarput. Assut arsalerillaqqipput inuusuttut. Arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Massakkut Aqissiaq arsamik ingerlatsivoq måli. Arpariaaleruttortoq aamma naltorpaa. Frispark Aqissiamut. Tassa toqqaannaq måleriarsinnaarpasikkaarpoq. Måleriarunarpoq. Tassa kukkuluttulaarani kisianni tassa pillartilaarluni. Taamaappoq. Oha! Arsarneq sukkasoorujussuarmik, arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlatileruttuaa. Nummer 29. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Inutsitaq Broberg. Young Gunsiminngaanneersoq. Tassa periarfissarujussuaq taamaalilluni Aqissiap annaavaa. Tassami nunatsinni pissartanngorniunneq aallarteruttoq aatsaat tassa kampi siulleq tassa inuusuttut malunnarpoq. Sukataartut. Arsarneq sukkasuumik ingerlasoq malunnartumik. Uha. Young Gunsermiut isertitsigaluinnarput målmandi inissisimalluarnermigut arsaq anisippaa. Aammalu Aqissiarmiut assersuilluaqigamik måliminni. Måleriartut tulleriiaajunnaarmik annaateqattaarpaat. Massakkut Aqissiaq sukkasoorujussuarmik saassussivoq. Målmandilli isikkaminik attoqqarlugu annaateqqarpaa. Taamaalilluni Young Gunsi arsaq tigusinnaanngorlugu ingerlaterusaalerpaa. Frispark siulleq Aqissiami. Femina. Frisparkimi Aqissiaq sassartipallannermigut pinngitsoortippaa måleriarnissaagaluaq Young Gunsiminngaanniit. Aamma sakkortunaarlugu målmandip ajornaquteqanngitsumik tiimua ilami tunniukkiarlugu. Aqissiarmiut assut assersuilluarput. Aqissiarmiut arsaq anisimmassuk Young Gunsi massakkut ilummut isimmitsissaaq. Suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerneranni. Sukkasuumillu massakkut Young Guns saassussiniarujoorpoq. Måleriarneq. Målit inersiit. Massakkut Aqissiaq saassussinissamut piareerpoq. Aqissiarmiut ilaasa arsaq isimmiinnarlullu anisiinnarpaa massakkut Young Gunsi arsamik tiguseriarluni siumut saassussiniarujoornialerpoq. Kisianni Aqissiarmiut arsaq anisimmassuk. Young Guns ilummut isimmitsivoq. Aqissiarmiut saassussinerani taarserfigitikkamik massakkut Aqissiaq frisparki. Målit unilaarlugit. Young Gunsermiut måleriaqattaaramik målil arsarlu Aqissiarmiunut apoqattaaginnaavilluni arsaq anisaqattaarnerani Jouni. Aarimmi Alaavik. Indspark. Aqissiamut. Aarimmi Alaavik, Young Gunsermiut isertitsigajapput målmandip. Elin qummusiarallartillugu annaalluataavippaa. Massakkut Aqissiaq sukkasuumik siuapallannermini saassussivoq. Tunniussimasuuguni immaqa ilaatissinnaagaluarpoq. Aamma. Isimminnerlullu arsaq anisiinnarpaa. Ala. Målmandiat aamma sioqataallatsiarpoq. Inissaminilu inissereerluni massakkut Aqissiaq sukkasuumik saassussivoq arsarlu ingerlattani aamma isimmittuulaarlugu. Young Gunsermiut arsaq tiguaat. Aamma. Minutsit qulingajaat ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngilaq. Aasiarmiunut indspark. Massakkullu Aqissiaq, Young Guns. Young Guns. Isertitsivoq. Minutsit qulingiluat. Aqissiaq Andersen. Young Gunsinip isertitsisuuvoq nummer 11, Aputsiaq Andersen. Aqissiarmiut arsaq unitsinnerlullu avammut anisiinnarpaa. Arsaq qullermut apormat. Young Gunsimut indsparki. Taamaalilluni måleriaraluarpoq nummer 9, Kent Jeremiassen. Målit uninngaatsiaqalugit. Frisparkit tallimassaat soorlumi taama isikkerlaarpi. Frisparkit tulliit tassa straffigisariaqarpasippoq. Taama isikkerlaarpoq. Ja, tassa taamaappoq. Tulliani Young Guns ajortuliaqqikkuni. Straffertussaassuaq Aqissiaq. Aamma massakkut Aqissiaq, Young Gunsi sukkasuumik saassussiamik målmandi eqquinnarlugu. Ilaqarsimasuuguni isertissinnaagunarulaarpaat. Aamma niaqquni. Ja, kusanaq. Aqissiarmiut isertitaat assut kusanarpoq. Arsaq utertilaagaq nangikkamiuk stolpe eqqoriarlugu iserpoq. Taamaalillutik unammisut naligiilerput 1-1. Qorluaraa måleriarnermini. Arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq Erik. Ilumut. Malunnarpoq tassa sungiusarluarsimasut. Ja. Arsaleriallaqqillutillu imminut illersoriallaqqipput. Maanna kuluttugiippoq. Ja. Kontimut indspark. Aamma. Kisianni arsaarinnikkiarluni sukkasuumik saassussigaluarpoq. Arsartorlu taasaqarlugu arsaanimmat ilummut isimmitsissapput Aqissiaq. Uha, aamma måli unilaarlugit. Isiginnaartuuvoq assut nipaapput. Ja. Ja. Tupannerma immaqa see. Aap. Taamaattunik aamma amerlanerit maani isiginnaarneq ajagatta. Tassa taamaakkami. Nippakkiartuaalerunarpoq tassa immaqa. Unammisaqattaarnerit tulliit maani aallartikkiarpata. Young Gunsimi qeqqanoorneqarami, målmandi annaammagu arsaq isertippaa måliminut målmandi. 2-1, Young Guns. Minutsit tallimat missaa sinneruttullu. Ras Abelsen. Aqissiaq. Frisparkit aappassaat. Imminut aporaatiitigalugu arsaakkamik. Young Gunsimit imminut taamaalillutik akornuserput. Sukkasumik saassusseriartarpoq. Tamarmik. Kisianni assersuillaqqeqaa. Massakkullu Young Guns siumut saassussiniarujoorpoq. Aajuna qalullu Young Gunsillu arsaq mål qulaaterujussuarlugit iserteriaraluarpaa. Målmandip siumugaa Aqissiarmiut tigummissut. Ai, aamma tunniunnissallugu Young Gunsimut. Young Gunsiminngaanniit Kent Jeremiassen. Målit unilaarli. Timeout. Soorlu Aqissiamut timeout. Aqissiarmiut timeouterput. Qaarsiarmiut tusaasinnaasavut naapertorlugit imminnut oqaluunnerusariaqarlutik. Imminut tusaasinnaajunnaarsimagami taamaakkami taanna siunniuppaat oqalunnerunissaq. Minutsit pingasut amigaataalerput. Young Guns 2-1-imik siuaqqavoq. Målit aamma qulaatilaarpai. Qissiarmiut nummer 6, Søren Kreutzmann. Mianersoqqussummillu Young Gunsiminngaanneersoq tunineqartoq nummer 11. Aputsiaq Andersen. Young Gunsiminngaanniit nummer 11, Aputsiaq Andersen. Massakkullu mianersoqqussummik pitsaavigineqarpoq. Nummer 8, Hans Ole Kleist. Straffe. Straffemik isertitseriassaaq. Iluatsissinnaaguniuk målersinnaaguniuk unammineq naligeqqilissaaq. Måli. Sinnerutaa qulaaniittoq. Qorluaannarlu arsaq isinngilaq. Periarfissaarujussuuvoq. Målmandip arsaq attupillassimagamiuk teqeqquaniit Young Guns ilummut isimmitsissaaq. Målspark. Naamik. Teqeqquaniit ilummut, ja, Young Guns. Qissiarmiut assut assersuulluarput. Sukkasuumik ornipallittaramik iluatsittarpaat assersuinertik. Sissiarmiut saassussinimmi Gundsiminngaanniit akornuserneqarput. Taamaattoq ilimmut isimmitsoorummut nangeqqikkaluarmassi. Qeqqani teqeqquaniit Aqissiaq isimmitsissaaq. Ala. Målmand eqquinnarlugu arsaq anivoq. Kusanavissumik isimmikkaluarpaa. Aqissiaq hjørneqqissaaq. Sekundit kingulliit ingerlapput første halvleg. 20 amigaataapput. Sooruna panna. Aappaluttulerneqarpoq nummer 11, Young Gunsiminngaanneersoq. Tassani imminut pilliutigalugu siumut tigummat dommerit akuerisinnaanngilaat, taamaakkamilu Young Gunsermiut ataatsimik amigalerput. Ataaseq toqqaannaq anissitaammat Young Gunsiminngaanneersoq. 3 sekundit. Målmandip miloriuppagu tassa. Målinngilaq. Mumipput 2-1-imik Young Guns siuaqqalluni. Målmandip aatsaat mål miloriunneqarmat. Arsaq iseraluarpoq kisianni atortussaatinneqanngilaq. Pause. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfeqarfitsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.